I ni nôl yn y gegin gyda Gareth nawr, ac wedi y macarons pysgod yn rhannu'n eclairs mefus da ti nawr. Fe mae ffrendig da ti, Eli? Ie, fe'n union. So ni'n nghanol rhywbeth bach melys nawr ar gyfer fod yn rhan o De Brynawn. Reit. A fi'n siŵr bod chi'n dal i fod yn chydig, so mae fwy o de i chi fyna. Diolch yn fawr. Ni'n cael y soser erbyn hyn. Safri yna. Reit. So nawr te, greu'r eclairs yma, y peth gyntaf mynd i'r sosban ar y gwres, a mae'n bwysig bod chi yn pwyso'r cynwysion yn iawn. Mae'n bwysig iawn ar gyfer creu eclairs. Reit, so mewn y sosban gyntaf, dwi'n mynd i ychwanegu llas, so mae hwnna'n mynd i roi blas cyfoethog i'r pas. Llas cyflawn sydd ti fanna? Llas cyflawn, ie. Wedyn mae eisiau union rhyfaint o ddŵr. So, mewn â hwnna, bod y cyfan ar yr un tymheredd, hynny yw bod y dŵr ddim yn syth o'r tegell, a just check bod mae'n mynd digon o wres. Wedyn, to bod y menyn ar ddiberdau'r stafell, so to bod y menyn ddim yn syth o'r oergell, so mae hwnna'n mynd mewn nawr. A na gyd ych chi'n neud yn syml iawn, just toddi y menyn, a just dod ar yr hylif bach mwy cynnes. A'r cynwysion nesaf wedyn yw, mae eisiau blawd plaen, so mae eisiau ti ar 2 rownd, so 5 gram o flawd plaen. Os ydym eisiau i rydyllu, wedyn mae eisiau 2 wy maint mawr, so mae hynna wedi cael ei chwirlio, so roedd ddoi at ei gilydd. So just tra bod y menyn yn dechrau toddi a'r llath a'r dŵr yn dechrau cynhesu, dwi'n just yn mynd i sôn am y tin pobi. So na gyd ddech chi'n neud, just iro y tin pobi. A ti'n eisiau darn o bapur gwrsaim, achos mae'r pas yma yn tueddu lynu wrth y papur, a hefyd mae chydig bach mi anodd ar gyfer creu'r patrwn a i pipio. Reit, so tra bod hwnna'n dechrau ffrwtian, dwi'n meddwl bod hwnna yn barod. Dwi'n wedi wedi mae shoe pastry wedi wneud. Shoe pastry hwn, ie, wyt ti'n iawn da fi, ie. So dill arall o greu y tos, so yn lle malu y menyn ar blawd, mae'r menyn yn amlwg yn cael ei doddi. A tra bod hwnna yn dod i'r berw, dwi'n meddwl bod ni ar fi'n cyrraedd hynny nawr. Bant o'r gres, achos chi'n eisiau colli dim o mesur yr hylif. So mae bwysig bod yn dy bant o'r gres, wedyn mewn ar blawd, mewn y fe, a i gymysgu, bant o'r gres. A mae hwnna yn dod at ei gilydd i greu rhywbeth yn debyg iawn i belen. Ni. A os gyda chi sosban gwrsau, mae hwnna'n help hefyd. O, mae gyd yn dod yn lan o'r ochr hefyd. Iawn. So mae hwnna yn barod. Nagos. So mae hwnna'n llwyr iawn i baratoi. Aw, mae'r sosban yn dod. A na'r cam cynta. Wedyn, tra bod yn dal i fod yn gynnes, nawr fyddech chi'n ychwanegu yr wy. So chydig bach ar y tro. Pwyll piau wedyn, a chi jyst yn ychwanegu fesur tipyn. Bach mi anodd i gael yr llwng cynta wy i fewn i'r past yma. So bach o fôn braich, a wedyn llyn i fo bach mwy dewr a ychwanegu mwy o oes. Mae hain yn risat lle chi rhag paratoi ymlaen llaw, achos mae'r cregyn yn lle cael ei cadw mewn tin neu bocs cedig am lan i 2 wythnos. O, wir, so lle ti'n neud batch go deidi a cadw nhw? Yn union, ie. So yr un peth gyda'r macarons yma, mae hynna to lle chi rhag paratoi nhw ymlaen llaw. Os chi yn gwybod bod chi yn mynd i baratoi te falle mewn wythnos neu 2, fe gallech chi gael y cregyn ar eclairs yn barod. Ti'n neud te i rywun, wrth yslysa nawr, ble ti? Dwi yn paratoi te ar gyfer fori, so dwi'n rhan o'r gweithgaredd fori, achos mae canghennau o mudiadau Merched y Wawr Ceredigion yn dod i gilydd, a dwi wedi cael yn rhydedd o baratoi gacen dathlu. Wei, Reit, so mae hwnna yn barod, Sian, so jyst bod e'n cwmpo o'r llwys, so na'r ansawd. Wedyn, mae'r teclyn bach yn nôl. So jyst mewn hwnna i'r pecyn, plastig. Tra mae Gareth yn neud hwnna, gyda llaws, i chi eisiau mwy o dipiau te gyda Gareth. Nes i erthygl hir do yn Cylchgrawn y dathlu Merched y Wawr. Sef te air Merched y Wawr. Hyfryd y bethau fanna. A mae'n risat macarwn melys yn yr cylchgrawn y tro yna. Nawr te, wedyn, mwyn creu y siap, chi jyst yn creu rai hirfain a jyst yn ei godi nôl ar ei benne. A ddech chi'n ymlaen a creu digonedd o hynna, a fe ni'n rhagweld dylech chi gael tua rhyw 35 o'r eclairs bach yma allan o'r mesur. Chwyddo'n fawr dy? Maen nhw'n chwyddo, odyn, so mae hain yn mynd i ffwrn wedyn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 9.4 am rhyw 20 munud. Wedyn chi'n troi gwres nôl, a chi'n gadael nhw wedyn yn gwres o ffwrn, nes bod nhw'n dod yn grisp ac yn lliw eiraidd braf. A'r geiriau oll bwysig yma, os mae gyda fi rhai nes i rhag paratoi ymlaen llaw. O, nawr, maen nhw'n edrych fel eclairs. Odyn, maen nhw. Reit, so'r cam nesaf yw i hollti nhw.
Ie. A fe chi'n hollti nhw wedyn mwyn cadw'r holl beth yn grisp ac yn sych, fel bod e ddim yn llaeth yn y canol. A dwi wedi rhag paratoi rhai, os, mae fi cwpl bach fyna. A wedyn ar gyfer y llenwad, a dwi nhw wrth y modd gyda'i Claire's o gyfer te Prynhawn, a dwi hefyd wrth y modd gyda scones a jam a hifen. So dwi'n mynd i gyfuno y ddau flas mwyn creu un cacen. So mae'r jam a'r hifen yn mewn i'r eclairs yma. A ti change bach neis o gael eclair a chocolate? A mae fe'n berffaith ar gyfer Wimbledon. Pryd mae fe'n dechrau? Thys y fe? Neu mefus a hifen? Berffaith, yn dwi? So fel bod ni'n cadw at y thema, yr haf yma. A ble fydde Wimbledon heb mefus fel ar y gair. So salsa mefus ar y gwylod. A mae'r jam yn help wedyn i ddal yr salsa yma i'w le. Mae tipyn am mor lliwgar yn dwi. Di'n edrych fan hyn nawr. A gwaith bydad yn ei wneud, cofio da. O, di gwneud bob yma i helpu ni. Wedyn, yr hifen... Pen munud fydd wedi diflannu. Yr hifen yn y canol. Ie. Wedyn, fydden ni rhoi heinau o mefus ar ei bennau. A tra bod fi'n llenwi fan hyn nawr, fe gallech chi baratoi rhai eraill, sef pei lemon. So na'r blas yw lemon a merang. Reit, so wedyn ar gyfer y top, mae gyda fi eisyn pink. Ie. So na gyd yw hwnna yw siwgr eisyn, chydig bach o ddŵr, a'r un flas rhosyn.